Indrata, Marina Emily. Ini emang musuh kita. Kalian gak lihat teman kalian ini masih dalam kekuasaan kami. Diem setan. Kita bakal balikin lo ke alam. Balikin? Emang ini bukan alam itu. Hanya ulang. Sabrina, nggak mau kita pergi. Sabrina maunya sama kita. Diem lah. Diem. So berani. Dave, yuk. Lapan sekarang. Ini buat DGSU yang tercinta. Bukan. Yang satu ini untuk Sabrina dan untuk Tuhan yang ada di kita. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cuekin Bill. Sabrina, Cuekin Bill. Nah. Sabrina, itu kamu bukan? Sabrina. Ya. Sabrina. Dina. Bill, gimana Bill? Gelap, hati-hati. Lampunya mati semua. Sini. Coba lihat ruang tengah. Kayaknya nggak sendiri Bill. Kamu cek deh. Jaga Marina. Bill! Dev, Billy gimana sih? Bill! Billy? Bill? Gua dibawa aja ke Marina. Billy pasti! Si kameranya apa lagi ya? Ini mati-mati kameranya, kenapa kayak gini sih? Lo jangan tega banget dong, udah diemin dulu di sini sama gue, mati-mati murni. Linda. Gak apa-apa, Mer. Gak apa-apa kok. Ya, stay di situ ya. Ya, gue jaga Marina ya. Dev, Linda nggak ada, Dev. Masih di belakang. Dia nggak ada. Coba cari. Kenapa lu sih?
Bagus. Ini sepatu mana? Mel, gue yang taruh sepatu. Sabrina, Mel, nggak apa-apa Mel. Syukurlah Mel. Kalian siapa? Sabri. Mama Sabri mana? Dev, Mel. Lihat Nagles di kamar. Biar gue jagain Sabrina. Mel. Wah, astagfirullahaladzim. Nagles!